Daina nakasalbar ang 21 anyos na may sadiri kan tindahan na ini sa third floor kan Naga City People's Mall. Makalis na makuryente subuot kan ventilador sa inda mismong pwesto. Istorya ni Alexander Ibon. Tauhan kan biktima, mantang naglilinig subuot sindanin repolyo na i-display, pigmawot kan biktima na isibog ang ventilador, hulita direktang nagtatama sa inda ang duros. Alagad pagkapot kaini sa ventilador, tulos na ining nakuryente. Kaya nataranta na subod si Alexander kan mahilingan nangyari sa biktima. Asin pigprubara na subod kaini natanggalon sa pagkakasaksak ang ventilador. Tulos man na nagresponde ang gwardya kan merkado publiko asin nakaapod din ang ambulansya para madara ini sa ospital. Sa presente, nagpapadagos pa ang investigasyon kan mga otoridad sa nasambitan ng insidente. Para naisipan ko na lang po kato. Tanggalon si saksak katong electric fan. Pagbutong ko po kato, yun na to. Nakukurente pa siya kato. Tas di ka na bigla na lang po siyang natumba tas itong nag-aaraw na lang ang uso niya, nagbigla na nabubura lang. Sila to.